Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Абон у зымӕджы хурхӕтӕн. Зӕххы къорийы цӕгат фарсыл райдайы астрономион зымӕг, йӕ иннӕ фарсыл та астрономион сӕрд. Нырӕй фӕстӕмӕ бонтӕ Уӕрӕсейы райдайдзысты даргъдӕр кӕнын, ӕхсӕвтӕ та цыбырдӕр. Ахӕм фӕтк ахӕсдзӕн суанг июньмӕ. Ацы фӕзынды ном хуымӕтӕджы нӕу хурхӕтӕн. Нӕ рухс стъалы Арвыкомыл цӕугӕйӕ бахӕццӕ вӕййы иу ранмӕ, ӕмӕ дзы, куыд фӕзӕгъынц, къорд рӕстӕгмӕ сагъдау аззайы. Уый фӕстӕ йӕ фӕндаг фӕстӕмӕ ракӕны. Ӕрдзон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ хурхӕтӕны бон алы аз дӕр вӕййы алы рӕстӕджы. Куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд Цӕгат Уӕрӕсейы йӕ цыренмӕ бахӕццӕ вӕййы полярон ӕхсӕв. Хур афӕдзы рдӕг ӕххӕстӕй йӕ был дӕр нал сдары арвмӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр зымӕджы хурхӕтӕн стыр бынат ахста адӕмты азфысты бӕрӕггӕнӕнты. Уыдис-иу хуры гуырӕн боныл нымад. Рагон бердзенаг адӕмы та-иу уырныдта, хурхӕтӕны бон ӕцӕг дунейы дуӕрттӕ кӕй фегом вӕййынц ӕмӕ сӕ паддзах Аид Олимпы къӕдзӕхы сӕрӕй кӕй акӕсы.